Kakabsat na imbag nga rabitay amin. Iso ato iti kinapudno kakabsat, no apay nga naggatang kami maleta. Tagamin kakabsat, ado te gulhula dyan ti posko nga, nanya nga tapapanan nga bansa ni inang, kunakidjay. Kakabsat, ado nga min te gulhula dyan ti posko, nanya nga tatipapanan nga bansa ni inang. So ati ti kinapudno kakabsat no apay nga naggatang kami maninti maletan bali ati maletak ket duwa ato yon kurang ngamin aji maysa aji ginatang ko ide kinatoy gamin ti kinapudno kakabsat ket agabrud nak talagan atoy ket agpaypayson kakabsat ta gamin kakabsat lingid ti kaalaman nyo kakabsat nga iti earnings mita nga vlogger agpapada kami sa di kamo no amin wenno si kami lang ket nagbabang talaga kakabsat. Aji nga rod ti kunada nga han nga forever talaga atoy nga iso nga dapat no kaspangrigan nga umawanin ti earnings masiteng kat dapat kat adda ti sideline when adda ti business kasi dyan kakabsat lingid ti kalaman yung nga nagbaba talaga ti bigayan ti earnings tatan ammo ti papadak nga vlogger ata kat dapat ti baybayadan mi ti tax oray na baba ti earnings min so nga kasapulan nga agbirok ti sa bali nga trabaho ngem hamimat nga ibatan ti panagvlog mi kakabsat agvlog nakmot latta ngem duma lang siguro ata hang kami ngagkakaduan ket atoy kakabsat kagpaypay so tatan kakabsat hang nga parang ato yun kakabsat gimatang nak talaga ti kwata kunada jay ke gimatang nak lang kano nga ay in vlog ko in picture ko lang kanuhan kakabsat talaga nga gimatang nakon duwa ti nga maleta kakabsat katata kakabsat kagpaypay so ato yun nga abroad kami mabati nga talaga ninang kakabsat ngam addamot ti kaduhan nato nga mabati tagawid mo't aji kabsat ko nga taga Laguna tagyanda to yung kakabsat tapno adda ti kadkaduhan ninang ko habang nga awanak tamadimot ngagmay may sa isunas ta bakuton ngam nato kakabsat ket next year pa imot January makapasko kami pa ken maka New Year kami pa ito kakabsat ket abangan nyo kakabsat ta atoy ket hanga prangko ni so talaga ti kinapudno toy kakabsat nga agabroad kami talagan talaga nga nagkapoy ti earnings tatan kakabsat tano ato lang tas asahan may awan pagkita kanya kakabsat at namamati kayo kitain nyo kakabsat ti earnings ko lang nasahod di September kakabsat ko $267 kakabsat i-times mo ti 55 ata kakabsat kat agban lang ato nga 14,000 kakabsat hanpay nga linis ata tanda pay bayadan biti tax kakabsat ken aji pay gastos mi iti vlog, iti materials, kinagitagas gastos mi. Tapos yung November kakabsat, kita nyo, sinahod ko kakabsat. $116, mapan lang ata nga 6,000 kakabsat. Adyo ko na akong, adan to pa iti BIR nata kakabsat. So nga kwa, asahan tayo ti vlog nga talaga langkot awan iso nga kasapulan bot nga habang agvlog ket adamot lang iti trabaho nga sa bali nga pag source ti income bot lang aside from vlogging ta ore ba si earnings kakabsat ket kwa agvlog kami latata syempre amumimot nga nakasanayan yun ken maparparagsak na kayo nga iso nga agtuloy lata ti ragragsak ti kakabsat agvlog nakbot latang hanlang nga di nakasanayan yun nga agkakadwa kami lata di ti vlogon na inang hanlang nga kasyahin kakabsat kot 2 years contract kakabsat agsubli nakmot lang baring no makaurnong nakaji nga 2 years ket hanak no agsubli ngem no ma-enjoy ko to ko agsubli nak kakabsat adyan ang ibaga kakabsat nga may lang nga nagpicture gumatang kami talaga kakabsat di SM ti maleta kay nagibagbaga nga basit ket dapay kakabsat ti maleta itang sa bali hanlang atoy baro-baro nga talaga ito kakabsat kot kastaman ti mapasamak kot dawat kakabsat nga supportaran takla takit amok nimit lang nga do supporters ng OFW dita ibang bansa so kikita tayo dita kakabsat abangan nyo kakabsat ti panag palaw mi ato January kakabsat kot ni inang kakabsat kagbatit toy ngem adda ti kaduhana di kabsat ko nga taga Laguna ket agawid danto kakabsat for good iti danto bot nga agyanan kakabsat ta madi nga aji ko na kon nga madi ti vlogging lang ti asahan aside from vlogging dapat adamat lang ti sawali nga source of income tayo ta in case nga awanin ti earnings ta kinaado ti vlog-vlogin kakabsat ket nagbaba talaga ti earnings ti kinaado ti vlog-vlogon nga sumangsangbay nga vlogger kakabsat so siguro nga nababati earnings ket kasta kakabsat oray ba si earnings tayo ket
Abangan nyo lang taji. Tid tayo nga pamaskong handog to na December 15 kakabsat. Ag-live na to kakabsat. To na December 15. Abangan nyo kakabsat eh. Ket suportaron daklat ako makakabsat. At nga tarigagay ko nga agubrat ti Balasyo tao. Agyaman na kakabsat. Ken God bless.